fakahokohoko atu ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko e hili pē ko eni, te tau kamata ʻaki e uike he lotu, ʻa ia ʻe fakahoko ia ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻo e akoʻanga fakakalisitiane ko Lavengamālie, Faifekau Tonga Matamoana Fifita. Himi ʻuluaki, ʻe fakahoko ia ʻe he taha ʻo e kolisi tutuku ko Miss ʻOfa Fīnau, kolisi tutuku mei he 1995, pea ko e talēkita ia ʻo e ʻŌfisi Palēmia. Lotu kamata ʻe fakahoko ia ʻe he tangataʻeiki faifekau pule, vāhenga Tongatapu, ʻEua mo e Ongo Niua, Faifekau Sione Matekuolava Koloi. Lēsoni ʻuluaki ʻe fakahoko atu ia ʻe he ako tutuku, ko e sea ia ʻo e PTF, Parents Teachers Fellowship, ko Uatekini Halatoafa. ʻA ia ʻoku ne lolotonga fakakaungātāmaki ko e accountant ia ʻo e Tonga Communication Corporation, TCC. ʻE hoko atu ki he hiva fakavahaʻa lēsoni ʻe fakahoko ia ʻe he Lavengamālie Christian Elementary School. Te tau hoko atu ki he lēsoni hono ua ʻe fakahoko atu ia ʻe Toketā Tēvita Tuʻungafasi, ko e kapiteni ʻo e kolisi he 1997, ʻa ia ko e Senior Medical Officer ʻi he falemahaki Vaiola. ʻE hoko atu ki he hiva fakavahaʻa lēsoni ʻe fakahoko ia ʻe he Kolisi Fakakalisitiane ko Lavengamālie. Te tau hoko atu ki he lēsoni tolu, ʻa ia ʻe fakahoko ia ʻe he ongo ako tutuku ʻe ua, ko Tīkoni Kilisimasi Hakaumotu, ko e ako tutuku ʻo e 1981, Education Officer, ʻi he tafaʻaki ko ia printing ʻi he CDU. Pea ʻi he tokotaha hoko, ko Siaosi Tōpui, ko e neesi ia ʻoku ne lolotonga fakakaungātāmaki, ka ko e kolisi tutuku ʻo e 1998, ʻa ia ko e senior staff ʻi he mental health ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo Huʻatolitoli. Te tau hoko atu ki he tānaki meʻaʻofa ʻe fakahoko ʻe he tangataʻeiki faifekau pule. Hoko atu ki he himi hono ua, ʻa ia ʻe fakahoko ia ʻe he senior assistant teacher, lolotonga fakakaungātāmaki ʻi he GPS Ngeleʻia, Mr Waitangi Paongo, ko e toʻu ako 1985-87. Te tau tukuange ʻa e faingamālie ki he tangataʻeiki tokoni sekelitali lahi ʻo e Siasi, Faifekau Siosifa Poʻulivaki, ko ia ia te ne fakahoko ʻa e malanga fakaʻeiki moʻo kitautolu ʻi he ʻaho fakamanatu ni. Ko e himi tuku ʻe fakahoko atu ia ʻe he ako tutuku ko Mr Siosaia Tonga Mohenoa, 2005, ʻisa 2000 ki he 2005, ko e pule polisi māʻolunga leʻoleʻo, ka ko e talēkita ʻo e mūsika ʻi he potungāue ʻo e polisi. ʻE fakahoko atu e lotu tuku mo e kelesi ʻe he tangataʻeiki, ʻa ia te ne fakahoko ʻetau malanga ʻi he ʻaho ni. Pea ʻe toki fakahoko ʻetau lea fakamālō ʻe Faifekau Nehemaia Kakau Fakaʻatuʻi, ko e talēkita ia ʻo e Potungāue Ako ʻo e ngaahi akoʻanga kotoa ʻo e Siasi Tokaitekolo ʻia Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau polokalama ia ʻo e ʻaho ni, fakatauange ki he ʻEiki hono Laumālie ke ne fakamalumalu mo ne tataki. Mālō ʻaupito. Fakatauange ki he ʻOtua ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ki he fiefia, hū ki hono ʻao mo e kaikaila. ʻE, ke mou ʻilo muʻa, ko Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Mou hū hono ngaahi matapā he fakafetaʻi, hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. ʻIo, mou sani pē ia, fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Pea tuʻumaʻu ʻene fuakava ʻi he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Haleluia, fai ʻa e fakamālō ʻe Lā ʻi hono ʻafioʻanga tapu. Fai hono fakamālō ʻi he ʻatā ko hono haʻanga ngū. Fai hono fakamālō koeʻuhi ko ʻene fai kaukaua. Fai hono fakamālō taau mo e lahi ʻo ʻene futuna. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e leʻo talupite. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e helefilo haʻape. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e nafa fangongo mo e haka. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e mini mo e mimi. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e simpale pakihi. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e simpale tatangi. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava, ke ne fai ʻa e fakamālō ʻo ia. Haleluia. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau malanga fakakoloa ʻi he pongipongi ni. Himi 466 ʻo e himi. Himi 466. ʻOku ʻia Kalaisi pē he folofola moʻui. Meʻakai ia he laumālie, he folofola moʻui. Meʻa ke maama ʻa e loto, fakatupu ʻa e poto, lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fuʻufuʻunga moʻui. Veesi hono ua, naʻe pehē he kamataʻanga, he folofola moʻui. Nofo poʻuli ʻa maama, he folofola moʻui. Folofola ke tupu, laʻā mo e ngaahi fetuʻu. Lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fuʻufuʻunga moʻui. Veesi hono 5. Sīsū te ne foaki pē he folofola moʻui. Ki he kau kole fua pē he folofola moʻui. ʻOmi taʻe ha totongi hotau loto ke oʻi. Lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fuʻufuʻunga moʻui. Veesi fakaʻosi. Kuo ʻoatu he ngaahi kakai he folofola moʻui. Lau ai ki monū ha fuʻu tokolahi he folofola moʻui. Fai pē ʻa e fusi fonua, hiki e kakai ki ʻolunga, lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fuʻufuʻunga moʻui. Kātaki mei filalo ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e tahaʻi ʻOtua ʻo e ʻunivēsi, ka ko e kamataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē, ʻo makatuʻunga ʻi hoʻo folofola. Ko hoʻo folofola ʻoku talanoa ki ai, ko e maama, ko e tūhulu, ko e kāpasa, pea ko hoʻo folofola ko e lao ia ki heʻemau fononga ʻoku fai ʻi he māmani ko eni. Pea ʻoku taʻimālie ai ʻa haʻa tangata ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona, ka ko koe tonu ia naʻa ke hoko mai ki he māmani ko eni ʻo fakateunga ʻa e meʻa kotoa pē, ke fakatefito ʻi hoʻo ʻAfio ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku mau fai ʻi he māmani ko eni. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻi he pongipongi ko eni, koeʻuhi ko hoʻo folofola ʻoku mau saame ai, talamai ʻi he kamataʻanga naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻa e ʻAfiona. Naʻe ʻikai ha meʻa ia ʻe hoko mai ki māmani ʻo ʻataʻatā pē mei he ʻAfiona. Naʻe poʻuli tuʻu, naʻe lala, naʻe maomaonganoa, kae talu naʻe hoko mai ʻa e ʻAfiona mo hoʻo folofola, pea fotu, pea eʻa ʻa e teunga pea mo e langilangi ʻe māfimafi hoʻo ʻAfio, ʻo hangē ko ia ʻoku mau sio mata ai. Pea mau ala ki ai, meʻa kotoa pē ko e fakatupu, fakafou mai ʻi hoʻo folofola. ʻE ʻikai ko ia pē, ka ʻoku lavengamālie ai ʻemau moʻui. Hoʻo hoko mai hoʻo ʻofa ʻo ngaohi ʻa e tangata pea mei he efu ʻo e kelekele, Pea ke hoko ki ai ʻa e mānava moʻui. Pea naʻe hoko ʻa e tangata ko e kakano moʻui. Ko ia ia e pele ʻofaʻanga ʻa e ʻAfiona ʻi he māmani ko eni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻEiki ʻi he houa ko eni, ko ʻemau fakatefua ʻi ho ʻao, ke fakahaaʻi e ʻīmisi ʻo e ʻAfiona heʻemau moʻui. Ko e taumuʻa ia mo e kaveinga naʻa ke ngaohi ai kimautolu ki he māmani ko eni, ke fakamoʻoni maʻa hoʻo ʻAfio ʻi he tapa kotoa pē ʻemau moʻui. ʻOku mau fakamālō atu ʻi he pongipongi ko eni, ʻoku mau fakatefua mai ʻi ho ʻao, ʻoku ʻikai ko ha potu kehe eni. Matapā pē ʻoku ke fakaʻatā mai ʻemau fononga, ʻo hangē ko e kamataʻanga ʻo e ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina ko eni, mau haʻu pē ke toe fakamanatu ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona, naʻe fakafou mai ho ʻAlo ki he māmani ko eni, ke lavengamālie ai ʻa e toʻu tangata pea mo e toʻu tangata, ʻa e ngaahi puleʻanga pea mo e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo e māmani ko eni. Pea hangē ko ia ʻoku ʻinasi ai homau kiʻi fonua, pea pehē ki he kiʻi fungavaka ko eni, kae ʻumaʻā e kiʻi akoʻanga ko eni, ʻoku fakamanatu ai ʻa e taki fononga ʻa e ʻAfiona talu pē mei he 1980. Hono fokotuʻu ʻe hoʻo ʻAfio ho Laumālie Māʻoniʻoni ho sevāniti, ke fakatefito e ako ʻia Kalaisi, pea ke lavengamālie ai ʻa e moʻui ʻa e fānau kotoa pē te nau hū mai ki he ʻapiako ko eni. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi mo tuku kolōlia ki he ʻAfiona. ʻOsi atu e toʻu ako, pea hoko mai ʻa e toʻu ako, ke fakahaaʻi hoʻo ʻofa ke ʻinasi ai e taha kotoa pē, pea fakatefito ʻemau ako ʻia Kalaisi. Hā pē ha meʻa ʻoku fai he akoʻanga ni, ʻo aʻu ki he sipoti, ke makatuʻunga pē ʻia Kalaisi. Pea ʻoku mau fiefia he faingamālie ʻo e pongipongi ko eni, ke toe fakamanatu pē ia ki heʻemau moʻui, ʻo hangē ko e tala ho folofola, ke ʻatu ako ki he tamasiʻi ʻo taau mo hono ʻalunga, tala atu ʻo kane motuʻa, heʻikai te ne hiki mei ai. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e akoʻanga ni, hono namoaʻi hoʻo folofola ʻi he toʻu ako kotoa pē. Ko e meʻa mahuʻinga ke ʻapasia ʻe he tamasiʻi mo e taʻahine kotoa pē, ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko hoʻo folofola, ke fakanofonofo ʻaki ʻemau moʻui ʻo hangē ko hoʻo Saame. Talamai ko hoʻo folofola, kuo haohaoa hoʻo lao. ʻOku hoko ko e fakamaama. Ko hoʻo folofola, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ia ʻoku pau fakapoto ai siʻi taʻefievale. Ko e ngaahi enginaki ʻoku tafesinoʻi vai. Fakamaama ai e mata mo e laumālie, kae ʻumaʻā e sino, kotoa pē ʻemau moʻui. Hono ʻikai mahuʻinga hoʻo folofola ke tuki mo nonofo ke mau fuofua kumi ki ho puleʻanga mo hoʻo māʻoniʻoni, te ke foaki ai meʻa kotoa pē. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Naʻa ʻoku moʻoni e ʻaposetolo ko Paula, tā ko ʻemau tuʻu ʻoku fai, ko koe pē homau potoʻanga. Ko koe homau fakatonuhia, pea ko koe homau fakamāʻoniʻoniʻanga. Ko koe pē homau huhuʻi mo homau fakamoʻui. Mau aʻu mai ki he taʻu 43 ʻo e akoʻanga ni, ko e kelesi pē ʻa e ʻAfiona. Ke toe fakamanatu ki he kolisi tutuku kotoa pē, kae ʻumaʻā e ako lolotonga, ko koe, ko koe ʻoku fakatefito ai. ʻOku faʻo kotoa ai ʻa e poto pea mo e ʻilo meʻa ʻa e ʻAfiona, ʻo ʻai kakato ʻia Kalaisi. ʻUhinga ia ʻa e moʻui ʻia Kalaisi. Ko koe ʻoku ke fai ai e moʻui. Ko koe ʻoku ke fai ai e ako. Ko koe ʻoku ke fai ai e ngāue. Mau meʻa kotoa pē. Moʻoni e ʻaposetolo, naʻe ʻikai ke u tuʻutuʻuni mo ha toe meʻa ke ʻilo ki ai homau lotolotonga, ko Kalaisi. Ka ko Kalaisi naʻe kalusefai ʻene moʻui. ʻOku pehē mau fakatātā mai he houa ko eni, ke toe fakamanatu pē ia ki he akoʻanga, kae kae ʻumaʻā e kolisi tutuku kotoa pē, nautolu kotoa pē ʻo aʻu ki homau kiʻi fonua. ʻOtua, ko koe pē, ko koe pē ʻa e makatuʻunga. Talaʻehai ʻe toe lava ʻe ha taha ke toe ʻai makatuʻunga kehe. Fai ai ʻemau langa. Fatongia kotoa pē mo e ngaahi fāmili, ngāueʻanga kotoa pē ʻo aʻu ki homau kiʻi fonua. ʻA e kiʻi fonua naʻe tuku ki ho ʻaofinima ke tauhi mo maluʻi mai mei langi na. ʻOku pehē ʻemau foaki kakato atu ki he ʻAfiona. Tāpuekina mai kotoa pē e kau ngāue, talēkita e akoʻanga, kae ʻumaʻā e kotoa e kau puleako, kau faiako, kau ngāue, siʻi fānau ako lolotonga, kae ʻumaʻā siʻi kau tauhi fānau. ʻOku mau tuku kakato atu ki he ʻAfiona. Tāpuekina fakataha mo e tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, kae ʻumaʻā e ngaahi kupu kotoa pē, sekelitali lahi ʻo e siasi, houʻeiki ʻo e siasi, mo kinautolu kotoa pē ʻi muli na. ʻOku mau tuku kakato atu ki he ʻAfiona. Pe ko fē pē ha tapa ʻoku meʻameʻa ai e kau kolisi tutuku, pea pehē ʻOtua, kau ngāue kotoa pē naʻa nau holomuʻa he akoʻanga ni, ʻoku ʻikai tuku ʻemau lotua. Tāpuekina fakataha kimautolu, kae ʻumaʻā homau kiʻi fonua. Ngaahi maʻuʻanga kelesi kotoa pē ʻoku tūtuuʻi ai hoʻo folofola, ʻa e folofola moʻui, ʻa ē naʻa ke hoko mai ʻo kakano, ʻe fakahā ʻi hoʻo ʻofa, ke lavengamālie ai e toʻu tangata mo e toʻu tangata. ʻE hangē ko ia ʻoku mau ʻinasi ai ʻi he ʻuluaki Sāpate ua māhina e fonongaʻanga e taʻu ko eni. Pehē ʻemau tuku kakato atu ki he ʻAfiona hoʻo sevāniti pea mo hoʻo folofola, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē, tokoni ki he tataki ʻo e feohi ʻo e pongipongi ko eni. Tāpuekina fakataha mai ʻa e ʻOtua, pea ke hokohoko atu hoʻo fakamalumalu ʻi he feohiʻanga ni. Ko ʻemau lotu ia pea mo ʻemau hū. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi ho huafa, Sīsū Kalaisi, ka ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻuluaki ʻo e malanga fakaʻeiki ʻo e pongipongi ni, Te u lau ia pea mei he Saame 110, mei he ʻuluaki ʻo e konga ʻo tuku ki hono fitu ʻo e konga, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Folofola ʻa Sihova ki hoku ʻEiki, nofo koe ʻi hoku toʻomataʻu ni, kae ʻoua ke u ʻai ho fili fua pē ke hoko ko ho tuʻunga vaʻe. ʻE mafao atu ʻe Sihova mei Saione ʻa e sēpita ho hau, heʻene pehē, ʻI he lotolotonga ʻo ho ngaahi fili, pule pē koe. ʻI he ʻaho ʻoku ne fakatetau, ʻe tali ko au ʻe he kakai na. Te nau tuʻu mai ʻi he ngaahi teunga tāpuhā, hangē ko e fanauʻi ʻe he pongipongi ʻa e hahau. ʻE pehē ʻa e haʻu kiate koe hoʻo kau talavou. Kuo fuakava ʻa Sihova, pea ʻe ʻikai te ne fakatomala. Ko e taulaʻeiki koe ʻo taʻengata pē ʻi he ʻalunga ʻo Melekisēteki. Ko ʻAtonai mei ho toʻomataʻu te ne laiki tuʻi ʻi he ʻaho ʻo hono houhau. Te ne fakamaau ʻi he ngaahi puleʻanga, kuo ne fakafonu ʻangaʻanga. Kuo ne laiki ʻa e ʻulu ʻo e fuʻufuʻunga fonua. Mei he vaitafe ʻi he hala te ne inu, ko ia ai te ne mahiki hono ʻulu. ʻĒmeni. Ko e ua e folofola ʻe lau, ʻa e malanga fakamanatu ʻo e taʻu 43 ʻo e akoʻanga ko Lavengamālie. Hā ia he tohi ʻa Palōvepi, vahe 9, veesi ʻuluaki ki he 10. Palōvepi vahe 9, veesi ʻuluaki ki he 10. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko poto kuo ne langa hono fale, kuo ne tā hono ngaahi pou ke fitu. Kuo ne fai ʻene tāmate manu, kuo huʻi ʻene kava. Seuke, kuo ne teuteu ʻene tēpile. Kuo ne fekau atu ʻene kau taʻahine, ʻoku ne tala kātoanga ʻe ia. ʻEne tuʻu ʻi he ngaahi matanga ʻo e kolo, ʻilonga ha taʻefievale ke afe mai ki heni. Ko e meʻa ki he masiva ʻatamai, ko ʻene lea ki ai ʻoku pehē. Mou omi, ʻo kai ʻeku meʻakai, ʻo inu ʻa e kava kuo u huʻi. Tuku hoʻomou pehē, ʻa e kau hehema ngofua, ka mou moʻui. Ka mou fai atu ʻi he hala ʻo e ʻilo. Ko ia ʻoku ne akonakiʻi ha taha ʻoku manuki, ko ʻene kole pē ha taukae maʻana. Ka ko ia ʻoku ne valokiʻi ha pauʻu, talu ai ʻene mele. ʻOua ʻe valokiʻi ha taha manuki, naʻa ne fehiʻa kiate koe. Valokiʻi ha taha poto, pea te ne ʻofa kiate koe. ʻAtu ha poto ki ha taha ʻoku poto, ʻe fakautuutu ʻene poto. Fakahinohino ha meʻa ki ha taha faitotonu, pea ʻe fakalahi ai ki he meʻa ʻoku ne maʻu. Ko e kamataʻanga ʻo e poto ko e ʻapasia kia Sihova, pea ko e ʻiloʻi ʻo e tāpuhā ko e maʻu ʻatamai ia. ʻĒmeni. ʻE hiva fakavahaʻalēsoni, fakahoko ia ʻe he Lavengamālie Christian College. Ko e hiva ko e fakavahaʻalēsoni ʻuluaki, naʻe fakahoko ia ʻe he fānau Elementary School, ʻa e Lavengamālie Christian Elementary School. Ko e lēsoni ko hono tolu ki he folofola ʻa e ʻEiki ki he houa ni, mei he ʻuluaki ʻo Kolinitō, te u lau ē mei hono 12 ʻo e vahe, hono 11 ʻo e konga ki hono 25 ʻo e konga. ʻUluaki Kolinitō, vahe 12, veesi 11 ʻo e konga ki hono 25 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ka ko e meʻa kotoa pē ko e ngāue ʻa e Laumālie pē taha ko ia, heʻene tufa kehekehe ki he kakai takitaha, ʻo fakatatau ki hono finangalo. He hangē tofu pē ʻoku taha ʻa e sino, kae lahi hono ngaahi kupu. Pea ko e ngaahi kupu kehekehe ʻo e sino, neongo ʻoku lahi, ka ko e sino pē taha, ʻoku pehē foki ʻa Kalaisi. Kae ʻumaʻā, ʻi he fai ʻaki ha Laumālie pē taha, naʻe papitaiso kitautolu kotoa pē ki ha sino pē taha. Pe ʻoku tau Siu pe Kalisi, pōpula pe tauʻatāina. Pea naʻe fakainu ʻaki ʻa kitautolu kotoa pē ha Laumālie pē taha. Kae ʻumaʻā, ʻe tala ʻe hai ko e kupu ʻe taha ʻa e sino, ka ʻoku lahi? Ka ne pehē ʻe he vaʻe, Sā, ʻoku ʻikai te te kau kita ki he sino, koeʻuhi ʻoku ʻikai ko ha nima kita. Pea ʻoku ʻikai ai koā kau ia ki he sino ʻo? Pea ka ne pehē ʻe he telinga, Sā, ʻoku ʻikai te te kau kita ki he sino, koeʻuhi ʻoku ʻikai te te mata kita. Pea ʻoku ʻikai ai koā kau ia ki he sino ʻo? Ka ne mata ʻa e sino kotoa, pea fēfē ai ʻa e fanongo? Ka ne fanongo hono kotoa, pea fēfē ai ʻa e nanamu? Ka ʻi hono anga ko eni, kuo faʻu ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi kupu ʻi he sino ʻo takitaha maʻana, ʻo fakatatau ki he meʻa naʻe hā ki hono finangalo. Ka ʻoku ne ala taha ʻa e ngaahi kupu kotoa pē, pea sino fēfē? Ka ʻi hono anga ko eni, ʻoku lahi ʻa e ngaahi kupu, kae taha pē ʻa e ngaahi sino. Te u hoko atu mei he veesi 21 ki hono 31. Tala ʻe hai ʻoku lava ʻe he mata ke lea ki he nima, ʻo pehē, ʻOku ʻikai te ke ʻaonga kiate au? Pehē foki ʻe he ʻulu ki he vaʻe, ʻOku ʻikai te mo ʻaonga kiate au. Kae kehe, ko e ngaahi kupu ʻo e sino ʻoku matamata-vaivai, ʻoku lahi hake noa pē honau ʻaonga. Pea ko e ngaahi kupu ʻo e sino ʻoku tau lau ʻoku feifeiavale, ʻoku lahi taha ʻa e teunga ʻoku tau ʻai ki ai. Pea ko hotau ngaahi feituʻu ʻoku palakū, ʻoku ʻi ai hono matamata-leleiʻanga ʻoku hulu atu. Ka ʻoku ʻikai ʻaonga ha meʻa pehē ki hotau ngaahi feituʻu ʻoku matamata-lelei. Ka ko eni, naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e sino ke hōhoa mālie, heʻene ʻai ke hulu atu ʻa e teunga ʻo ha feituʻu ʻoku masivesiva, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ai ha mavahevahe ʻi he sino, ka ke tatau ʻa e fetokangaʻaki ʻa e ngaahi kupu. Pea ko ia, ka mamahi ha kupu ʻe taha, ʻoku kaungā mamahi mo ia ʻa e kupu kotoa pē. Pea ka fakasanisani ha kupu ʻe taha, pea ʻoku kaungā fiefia mo ia ʻa e ngaahi kupu kotoa. Pea ko kimoutolu, ko e sino ʻo Kalaisi. Pea ko e ngaahi kupu, ʻoku takitaha hono feituʻu. Pea kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua ha niʻihi ʻi he siasi ke ʻaposetolo, ko e ʻuluaki ia, ko hono ua ʻa e kau malanga palōfisai, ko hono tolu ko e kau faiako, hoko ai ʻa e ngaahi mafai mana, Hoko ai ʻa e ngaahi mafai faitoʻo, ʻa e ngaahi tokoni tuʻutāmaki, ʻa e ngaahi tuʻunga pule, ʻa e mafai ʻo e ngaahi faʻahinga lea. ʻOku ʻaposetolo kotoa pē koā? ʻO, ʻoku malanga palōfisai kotoa pē? ʻOku faiako kotoa pē? ʻOku mafai mana kotoa pē? ʻOku maʻu kotoa pē ʻa e ngaahi mafai faitoʻo? ʻOku leaʻaki kotoa pē ʻa e ngaahi lea kehekehe? ʻOku hiki lea kotoa pē? ʻO, ka mou kakapa ki he ngaahi kelesi ʻoku māʻolunga. Ngataʻanga ia ʻetau lēsoni kuo lau maʻa kitautolu he pongipongi ni. Polokalama ko eni ko e hoko atu ai pē ia ki he tānaki meʻaʻofa. ʻE fakahoko ia ʻe Sione, Faifekau Sione Matekuolava Koloi. Ka lava e tānaki meʻaʻofa ko e himi ua, ko e 415 ia. Ko e Senior Assistant Teacher ʻo e GPS ʻa Ngeleʻia. Ko e tokotaha malanga ʻo e ʻaho, malanga fakaʻeiki, ko e tokoni sekelitali lahi ia, Faifekau Siosifa Poʻuli Vaki. Muimui atu ai pē mo e himi tuku, fakahoko ia ʻe he talēkita ʻo e mūsika ʻi he Potungāue Polisi ʻa Tonga, Sosaia Tonga Mohenoa, pehē foki ki he lea fakamālō ʻe fai ʻe Faifekau Nehemaia, mo e lotu tuku fakataha mo e kelesi ʻo e ʻaho. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu. Mau ʻilo ko e meʻa kotoa pē ʻoku mau ʻinasi ai ko e foaki. Kei angi pē ʻa e ʻea, kei tō pea mo e ʻuha ko e tāpuaki ki he funga e fonua. Ko e tumutumu ʻemau fiefia he pongipongi ko eni. ʻo fakaʻinasi ʻaki ʻa e moʻui. Mau lavengamālie ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea ko e konga eni hoʻo ʻofa ʻoku ke vahe mai, fakafou mai he ngaahi nima kotoa pē ʻa e sēniti ʻi he siasi, e kau kolisi tutuku, kae ʻumaʻā ʻemau fānau. ʻEiki, ʻoku tuʻu pea mo hoʻo kau tamaioʻeiki ʻi ho ʻao. ʻEmau lotu ʻe tāpuekina kotoa pē, ngaahi nima kotoa pē, naʻa fai ʻa e foaki ʻo e houa ko eni. Tuku ke toe fakaava matapā ai pē, fakatafe ai pē ʻa e tāpuaki ʻo e kelesi ʻa e ʻAfiona. Hokohoko atu ʻo fakamonūʻia e ngaahi ʻaiʻanga meʻa kotoa pē, koeʻuhi ko ʻemau fononga ʻi taimi. Tāpuekina fakataha pea mo e ʻofa ni, hoko ia ʻaonga ngāue sino hā mai ʻa Hoʻo ʻAfio. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia mo ʻemau fakafetaʻi atu mo e fakamālō. Mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi ho huafa Sīsū Kalaisi, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene taki mai ʻetau fononga. Tau aʻu mai ki he ʻuluaki Sāpate ua ʻi māhina ʻa e fonongaʻanga ʻa e 2023. Naʻe ʻikai ko kitautolu, ka ko e kelesi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Neongo ʻoku ʻikai tuku e fetukutuku pea mei he kauvai ko eni, ka ʻoku ta lau ai pē hota monū, kei ʻomi faingamālie ʻe he ʻOtua ke ta hoko atu ʻa e fononga he moʻui mo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku ui kiate kitautolu. Tau fakafetaʻi lahi heʻene tauhi mo ʻene fakamalumalu he fononga hono siasi. Kei laumālie lelei pē tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, neongo ʻoku ne ʻi he ʻotu muli, ka ʻoku ou fakamālō lahi atu hoʻomou lotu, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi hūfia ʻoku fai, koeʻuhi ko ʻetau fononga. Pehē ki he Sekelitali Lahi ʻo e siasi, kae ʻumaʻā e houʻeiki, pea pehē ki he kotoa ʻa e ngaahi kupu ʻo e siasi, ʻo ʻikai ʻi Tonga ni pē, kae pehē foki ki muli na. Fakafetaʻi foki koeʻuhi ko e Tokoni Sekelitali Lahi ʻo e siasi, pea mo e lele ʻoku fai ʻi heni. Kae kehe, ʻoku tau fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, fakamālō atu he ngaahi hūfia, ngaahi lotu, ʻe aʻu ai pē ki he ngaahi fatongia, hangē ko ia ko e meʻa fakaʻeiki naʻa tau toki situʻa mai mei ai, ʻi he ui atu ʻa e ʻEiki ʻe taha e kau paionia ʻa e siasi, ʻi he vāhenga Haʻateiho. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē naʻa mou fai ʻa e ʻofa lukuluku. Fakamālō aʻu ki he puleako mo e talēkita, kae ʻumaʻā e faifi, ʻi he lava ange ki ai pea mo e kau ifi. ʻIkai ko ia pē, fakamālō foki koeʻuhi ko e hokohoko atu e ngaahi fatongia ʻa e talēkita kae ʻumaʻā e puleako, hono tauhi hotau ʻapi ni, kae ʻumaʻā e fānau ako. ʻOku ʻikai tuku ʻa e houngaʻia, kei fakaivia ʻe he ʻEiki kimoutolu, hono tauhi mo fakamaʻa e ngaahi tapa kehekehe hotau ʻapi ni, pea ʻoku ou kole atu ke hokohoko atu. ʻOua ʻe ngata hē, tau kau fakataha, tau ngāue fakataha, ʻi he ngaahi fatongia ʻoku ui kitautolu ki ai. Kae kehe, ʻoku ou toe fakamanatu atu pē ki he siasi, fakamolemole, koeʻuhi ko e teu atu ko ia ʻetau fakanofo ʻo e tangataʻeiki palesiteni, ʻo tau fatongia ki ai, kuo ʻosi meaʻi pē e ngaahi feituʻu, ʻosi vahe takitaha hono teuteu e ngaahi feituʻu, pea aʻu ai pē ki heʻetau ngaahi teuteu atu ko ia e ngaahi tēpile. Hangē ko ia ʻoku ou tui pē naʻe ʻosi fakahoko atu ʻe he kau faifekau, vahe Nukuʻalofa, Lavengamālie ni, pea mo Tofoa mo Koloua, nau taki tēpile ʻe nima, ʻaho Tokonaki, ʻaho 25. Kātaki, teuteu mai ki ai, pea ko e toenga leva e ngaahi vāhenga, taki tolu e tēpile, ka toe fakamanatu atu ki he ʻaho Sāpate. Pea pehē foki, manatuʻi pē mo ʻetau kato, ko ʻetau ngaahi fatongia, nautolu kau ʻaʻahi pea mei he puleʻanga, kae ʻumaʻā e ngaahi siasi, fakakakato ʻetau ngaahi fatongia ko ia ki ai. ʻOku fakamanatu atu ʻa e ʻaho lotu ʻa māmani, fai ʻaho 3 ʻo e māhina ko eni ko Maʻasi. ʻI he ʻE fai pē ia ʻi he holo ko eni, Lavengamālie. Ka ko e ʻaho 17 ko ia ʻo e māhina ni, ʻoku huluhulu ai ʻa e ʻaho lotu ko ia ʻa māmani, pea ʻe fai ia ko e ʻaho 17 ko e ʻaho Falaite. Falaite ko ia ʻo Fēpueli ni, ʻe fai ia, ʻa ia ko e Falaite uike kahaʻu, ʻe fai ia he ʻapi Katolika ko ia ʻi Maʻufanga. Taimi 10, fakamolemole, fakamanatu atu ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo e kakai fefine, ʻa e ʻaho lotu ko ia ʻa māmani, fiemaʻu ke tau kau fakataha ki ai. ʻIkai ko ia pē ka fakamanatu atu ko e fanga kiʻi tohi ko ia ʻi he ʻaho lotu, ʻe maʻu atu ia ʻe he hoa ʻa e kau faifekau. Hili pē eni, ʻoku ou tui kuo ʻosi teuteu mai he kōmiti ko ia ki he polokalama ʻaho lotu, ʻa e fanga kiʻi tohi ko ia ki he ʻaho ko ia. ʻE maʻu atu pē ia mālō ʻi hoʻo meʻa atu ʻi tuʻa ʻi he holo. ʻA ia ke toe fakamanatu atu ki he kau faifekau, ʻa e kau tīkoni, kamata ako moʻui fakakalasi ʻa e kolisi ʻi he uike kahaʻu, ʻo e Tūsite pea mo e Tuʻapulelulu. Ko ia ʻoku ou toe fakamanatu atu ia ʻi he tafaʻaki ko ia, fakaongoongo pē mahalo ʻe tā atu e faifekau ko ia ʻo e kolisi, ʻi heʻene vahevahe atu ʻa e polokalama ko ia ako moʻui. ʻIkai ko ia pē, naʻa toe fakamanatu atu fakamolemole, koeʻuhi ko ʻetau taila, toe siʻi pē pea aʻu ki mui. Toe fakamanatu atu, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi vāhenga ʻoku ʻosi talamai kuo ʻosi tānaki ʻenau taila. Ko ia ʻoku ou toe kole atu fakamolemole, ʻoku fiemaʻu ke fai mo fakakakato ʻetau fatongia koeʻuhi ko e teu atu ko ia e fakanofo. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi heni e kau kolisi tutuku, kau kolisi tutuku, ʻoku fakamanatu atu ʻoku paʻanga ʻe 20 ʻi laʻi taila. Ko moutolu foki naʻa mou meʻa pē ʻi lalo ē, kamata mai 80. Siʻi ʻetau fānau ako ʻoku nau heka he sea, toe maʻa pea mo e taila. Ko ia, kapau ʻoku angi e Laumālie ʻo e ʻEiki kia koe ke fie tokoni ʻi he ʻaho laʻi taila, tokoni ki he akoʻanga, ʻatā pē ʻōfisi ke tokoni mai ki ai, koeʻuhi ʻoku fiemaʻu ke taila ʻa loto ni, pea pehē ki tuʻa foki. Kae kehe, ʻoku ou toe fakamanatu atu pē ia e ngaahi meʻa ko ia, fakamolemole atu, tatau pē siasi, pea pehē ki he kolisi tutuku, konga ia hangē pē ko ʻetau tala he ʻaho ko eni. ʻOku ngāue fakataha ʻa e kau ngāue ʻa e kakai ʻa e ʻEiki. Tau tuʻu fakataha, ʻoku ou tui ʻe faingofua, pea ʻe malavalava e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku ui kitautolu ki ai ʻe he ʻEiki. Kae kehe, fakatauange ke tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki ʻetau moʻui, kae ʻumaʻā e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku ui kitautolu ki ai. Fakaʻosi pē ko e ako hiva ko ia, teuteu ko e fakanofo, fakamolemole. ʻOku kei fiemaʻu pē talēkita, ako hiva lahi e siasi. ʻE fai heni ʻi he 8 ʻa e efiafi, taimi tatau pē, ko e pununga talavou, ko ʻenau teuteu atu ko ia ki he teu ko ia e fakanofo, fakamolemole ka mou muʻa mai kimoutolu ʻi he 6, teuteu hotau fatongia ki ai. Pununga talavou ia. 6 ʻa e efiafi, fakamolemole, kiʻi tuku e fakataimi. Ako meʻa pununga talavou he 6, hiva lahi ʻi he 8 ʻa e efiafi. Fakamolemole pē kōmiti fakanofo, hili pē malanga, ʻetau kiʻi fakataha, taimi nounou pē. Mālō ʻaupito, tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻEiki, tuʻa ʻofa atu. Ke tau toe hiva. ʻOku ou kole ke mou meʻa hake ke tau hiva. 415 ʻo e himi, 415, Ko hoku maamaʻanga koe, Sīsū ē, he laʻā ʻo hoku laumālie, Sīsū ē, neongo ʻete poʻulia he langi ʻaoʻaofia, te u maama pē kata ʻi ai, Sīsū ē. hoku laumālie Sīsū ē, neongo ʻe kāpui au he tau ʻo heli lauteau, te u hao pē kata ʻi ai Sīsū ē. Veesi fakaʻosi, ko hoku ʻofaʻanga koe Sīsū ē, he toʻu takanga piki maʻu pē Sīsū ē, ha potu pē te u nofo ai, ʻi heni pe ʻi hēvani, te u lata pē kata ʻi ai Sīsū ē. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ko hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki heʻene ʻAfio, Kingi Tupou Ono. Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻE fakatapu ki he houʻeiki, haʻa matāpule. Fakatapu foki ki he ʻEiki Palēmia ʻo e Puleʻanga. Pea ʻoku fakatapu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, pea ki he kau taki lotu kotoa, ngaahi siasi fakakalisitiane ʻo e fonua, pea mo e kau taki kotoa, houa ko eni. Fakatapu foki ki he faifekau pule, kae ʻumaʻā e faifekau ʻo e kolisi, mo kinautolu e kau fai fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Fakatapu atu ki siʻi ngaahi tamai, ngaahi faʻē, pehē ki he talēkita ako, puleako e kolisi, kau puleako kotoa, ngaahi ako ʻo e Siasi, pehē ki he fānau hono kotoa. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ai pē ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu, kae ʻatā ke u fakahoko ʻa e fekau. ʻOku ou tui ʻoku finangalo ʻa e ʻEiki ke fai ʻaki ʻa e fakamanatu ʻo e kamataʻanga ʻo e fokotuʻu ʻo e kiʻi ʻapiako ko eni. Ko e ngaahi veesi ʻoku ou toʻo, pea ʻoku ou tui finangalo ʻo e ʻOtua ke fakalotolahiʻi kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Toʻo pē ia mei he ngaahi veesi ko eni. ʻI he ʻipiseli ko ia naʻe tohi ʻa e ʻaposetolo ko Paula, naʻa tau fanongo ki ai, ʻi he 1 Kolinitō, 12 ʻo e vahe. Te u lau atu ʻa e veesi 11 mo e veesi 12. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ka ko e meʻa kotoa pē ko ia, ko e ngāue ʻa e Laumālie pē taha ko ia. Heʻene tufa kehekehe ki he kakai takitaha ʻo fakatatau ki hono finangalo. He hangē tofu pē ʻoku taha ʻa e sino, kae lahi hono ngaahi kupu. Pea ko e ngaahi kupu kehekehe ʻo e sino, neongo ʻoku lahi, ka ko e sino pē taha, ʻoku pehē foki ʻa Kalaisi. Mo e 111 ʻo e ngaahi Saame, ko e 10 ʻo e veesi, ʻoku pehē hono fakalea. Ko e kamataʻanga ʻo e poto, ko e ʻapasia kia Sihova. Ko e fakakaukau poto, ʻoku ʻiate kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi fekau na. Ko e fakamālō kiate ia, ko e meʻa taʻengata. Pea pehē kia Palōvepi vahe 9, ko e veesi 10, ʻoku pehē hono fakalea. Ko e kamataʻanga ʻo e poto, ko e ʻapasia kia Sihova. Pea ko e ʻiloʻi ʻo e tapuhā, ko e maʻu ʻatamai ia. Ko e ngaahi veesi folofola tefito ia ʻo e ʻaho ko eni. Ko e kaveinga fai mei ai e poupou he houa ko eni ʻoku pehē hono fakalea. Ko e ʻOtua pē ʻa poto. Ko e ʻOtua pē ʻa poto. Fiefia ʻaupito he fokotuʻutuʻu ʻoku fai ʻe he ʻEiki ʻi he Sāpate ko eni. Neongo ko e fakafou mai ʻi he talēkita ako, pehē mo e kau pule, mo e kau ngāue. Ka ʻoku ʻikai ke tau veiveiua ki he tala ko ē ʻoku fai he folofola, Kosipeli ʻa Sione. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai, ʻikai ke ʻataʻatā ia mei he ʻOtua. Fou kotoa pē ia mei he ʻOtua. ʻOku toe ueʻi pē kitautolu ʻi he ʻaho ni, ke ʻoua te tau mūnoa, pe nofonoa, ka tau toe foki pē ki he kamataʻanga. Toe siofi pē ʻa e kaveinga naʻe ʻuhinga ai ʻetau fokotuʻu ako. Pea tau toe siofi pē ʻa e kaveinga pe makatuʻunga naʻe fokotuʻu ai ʻa e ako. He naʻe ʻikai ke ʻuhinga noa pē ʻa e ʻOtua heʻene fokotuʻutuʻu ko ia ki he ʻapiako ni. Naʻe ʻosi lahi pē ngaahi ʻapiako lelei ʻi he fonua ni. Ka ʻoku tau fehuʻi pē, ko e hā nai e ʻuhinga ʻa e ʻOtua naʻe toe fokotuʻu ai ʻa Lavengamālie. Tau fakaʻapaʻapaʻi e ngaahi ʻapiako kotoa pē ʻoku tuʻu ʻi hotau kiʻi fonua ni. Ka ko e hā nai naʻe toe fokotuʻu ai hotau kiʻi ʻapiako ni. Kapau te tau fakatokangaʻi ʻa e ako, ʻoku tau pehē ko e maʻuʻanga poto ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea kapau te tau toe sio atu ke loloto ange ki he anga ʻetau fononga, ʻalu pē taimi ia mo e ngaʻunu atu ʻa e ako ke fehangahangai ia mo e tala ko ē ʻa e folofola. Mahino lahi ange ia ʻi māmani. Pea ʻi he ngaahi ʻaho ni, kuo tō mamafa e ako ʻi he lau ko ē ʻa e kau saienisi mo e kau tangata ʻiloa ʻoku tuʻuaki mai he malaʻe kehekehe, pea ʻoku nofo ai e tokolahi. Ko e fehuʻi, ko hai naʻa ne ʻange poto ki he faʻahinga ko eni, kamata ke pōlepole ai e tangata he ngaahi ʻaho ko eni? Kapau te tau nofo hifo ʻo fakafehufehuʻi, ʻe ʻalu pē taimi pea puli kotoa, pea ʻe iku kotoa pē ki he ʻOtua. Ko e fokotuʻu ko ē ʻo e kiʻi ʻapiako ni, ʻoku ou tui ko kimoutolu e fānau ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, naʻe ʻikai ko ha meʻa faingofua. Ka ʻoku tau ofo pē he meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua. Neongo naʻe lahi hono fakafepakiʻi, pea lahi hono lumolumaʻi, ka naʻe tuʻu pē ia hangē ko e tala ʻa e folofola, hangē ha kiʻi huli mei ha kelekele kaka. Ko e tala ia ʻa e palōfita ko ʻAisea. Pea naʻe fokotuʻu ʻaki ʻa e makatuʻunga ʻo fakamahino kiate kitautolu, ko e ako pau ke fai ia ʻia Kalaisi. Pea naʻe vilitaki pē ʻa e sevāniti naʻe ui ʻe he ʻEiki ke fokotuʻu ʻa e ako ko eni, pea mo hono tokoni naʻa ne fili ke hoko se ngāue naʻe ui ai kiate ia ʻe he ʻEiki, pea ko e ongo sevāniti ko ia kuo ʻosi ui atu ʻe he ʻEiki. Pea fakamahino, ko e ako moʻoni naʻe tuki mo nonofo ia ʻi heni, pau ke fai ia ʻia Kalaisi. He ko ia ʻetau poto ʻo fakatatau ki he tala ʻa e folofola. Naʻa ku ʻalu pē taimi, tau toki mamata ko ē ʻi heʻene maama mai kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga mo e kaveinga naʻe fokotuʻu ai e ʻapiako ko eni. Ko e fakafoki ia ʻo e ako ki he makatuʻunga totonu, ʻa ē ʻoku tala ʻe he folofola. Pea naʻe kamata ai ʻa e kiʻi ʻapiako ko eni. Pea ʻoku mahino pē ia he kamataʻanga, he tau maʻu mei he folofola ko e ʻOtua pē ʻa e faiako. Ke tau ʻilo ko ia, ko ia pē ʻa e poto. ʻI heʻetau vivili ko ē ke ʻilo ki ai, ʻe toki tatala mai ʻe he Laumālie he folofola, tā ko e poto ia, ko e pēsona. ʻOku ʻikai ko ha ngaahi fakakaukau ia, mo ha ngaahi meʻa, hangē ko ia ʻoku ʻalu ki ai ʻa e toʻu tangata he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ko e pēsona ko ia, ko e ʻOtua ia. Ko e kamataʻanga ʻo e ako, naʻe kamata ia ʻi he siasi. Naʻe fai ia he kau pīsope, mo kinautolu. Pea ko e ako ko ē naʻe fai, ko e ako pē ki he ʻOtua. Pea ʻalu pē ko e taimi lahi ange ʻa e tui ʻa e toʻu tangata ki he ʻOtua. Pea kamata mai leva e puleʻanga ke nau fai e ako. Kuo hoko ia ʻi māmani. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau vivili, ke tau maʻu ʻa e mahino ʻe kaungā Kalisitiane, ʻa ē ʻoku toutou ʻomi ʻe he folofola. Naʻe ʻuhinga ai hono fokotuʻu kitautolu. ʻOku tau ʻilo ko e huelo pē eni ia ʻoku hā ko ia ʻi māmani, ko e huelo pē ʻo e ʻOtua. Kuo ʻasi mai mei he saienisi ʻa e faʻahinga poto ko ē ʻoku nau maʻu, ʻikai ke ʻilo ʻe he tokolahi, ko e ʻata pē ia. Pehē ki he kau ʻasitalōnoma, kau palōfesa, mo e kau poto kehekehe ʻo māmani, ko e huelo pē ia ʻo e poto moʻoni. Ko e ʻOtua tokotaha pē. Fakaofo ko ē ʻo e ngaahi meʻa ʻoku tau sio ai ʻi māmani, ko e haʻu kotoa pē ia mei he ʻOtua. ʻIkai ke tau toe veiveiua. Ko e ʻuhinga ē naʻe finangalo ai e ʻOtua ke fokotuʻu ʻa e kiʻi ʻapiako ko eni. Ke fakafoki kitautolu kia poto. Pea fakafoki kitautolu ki he faiako moʻoni, ko Sīsū Kalaisi, pe ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatatau ki he folofola. He ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku ke kumi ʻo maʻu. Ko e meʻa ia foaki mai ʻe he ʻOtua. Ka ne ʻikai e ʻOtua ia, ʻe ʻikai ke maʻu ʻa e poto ia ʻe ha taha. ʻOua ʻe ngalo ko māmani ia mo e ʻunivēsi, naʻe foʻi noa pē ia. Ko e ʻOtua pē, pe ko poto pē, tokotaha pē naʻe ʻi ai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tangata ia, ʻa ia ʻoku ʻalu ke polepole ai ʻa māmani he ngaahi ʻaho ko eni. Naʻe toki ngaohi koe mo au mei he efu. Tatau pē mo e tuʻu ʻa e ʻunivēsi. Ko e ʻOtua tokotaha pē naʻe fou mei ai. Ko e ʻuhinga ē naʻe tala mai ko ē he folofola, meʻa pē taha ke kumi. Kumi pē puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku taha pē. Pea ko e taha pē ngaahi ʻofa naʻe fai he ʻOtua maʻatautolu, ko Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū pē naʻe ʻai kakato ai ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Naʻa tau sio mata ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻi māmani. Pea ko e ʻuhinga e ʻOtua, ko e meʻa pē ia ke tau kumi. He naʻa tau sio ai he poto ʻo e ʻOtua. Pea ko e tangata pē ʻe taha naʻe hoko mai ki māmani ko eni ʻoku ʻi ai ʻa poto, pe ko e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga e tala mai ʻe Mātiu vahe 6 veesi 33, kumi ia. Pea tala mai, ko hoʻo maʻu pē ia meʻa kotoa haʻu. ʻIkai ke kumi ia. Tau maʻu mei he folofola ko ia ʻo e ʻaho ni, hono fakatātā mahino ʻoku ʻomi ʻe he Laumālie ke tau sio ai ki he poto ʻo e ʻOtua. Pea ne ʻomi ia he fakatātā, he tala ko ē ʻa e ʻIpiseli ʻe 1 Kolinitō vahe 12. Ki hotau sino ʻoku taha pē. Pea ko e ʻata pē ia ʻo e ʻOtua, taha pē. Pea ko hono ngaahi kupu ʻoku lahi. Ko e ngaahi meʻa kotoa ʻoku hā mai, kau ai tautolu mo e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku fakamahino he folofola ko eni. Piki pē ki he tokotaha. Ko ia pē ʻoku fakatefito ai e moʻui. Ko e poto, ko ia tokotaha pē. Ko e ʻata ia ʻo e ʻOtua. Tau sio mata pē ia tautolu. Fakafetaʻi. ʻOku hanga he ʻOtua fakamanifinifi ia. Heʻene ʻomi e ʻū meʻa fakatupu. Pea haʻu hangatonu pē ia koe mo au. Ke ke ʻiloʻi ai ia. Ko e sino taha pē, ko e ngaahi kupu ʻoku ʻi ai ʻoku lahi. Ka ko e ngaahi kupu ko ia ʻoku foaki kehekehe ki ai ʻa e ʻOtua ki hono mafai. Pea ʻoku tau ʻilo pē ia ʻe tautolu. Pea ko e lava ʻe he kupu ko ia ha meʻa, he ne piki pē ki he sino. Mou ʻilo ia fānau, kau ngāue, kuo ʻosi ʻomi ʻe he ʻOtua e fakatātā, ke tau pipiki ai kiate ia. Ke mahino ko ʻetau lava ha meʻa, ʻe lava pē heʻetau piki ki he sino, ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia naʻe fokotuʻu ai e ʻapiako ko eni. Ko e fuʻu poto taʻefakangatangata ʻo e ʻOtua. ʻAsi ia he ngaahi kupu. Kehekehe mafai ʻiate kinautolu. Ko e ngaahi kupu ko ē he sino, hūfanga he fakatapu, ke ʻilo pē. ʻOku ʻi ai ho nima, ʻoku ʻi ai ho telinga, ʻoku ʻi ai ho ngutu, ʻoku ʻi ai ho mata, ʻoku ʻi ai ho ihu, ʻoku ʻi ai ho vaʻe. Ko honau ngaahi fatongia ʻoku kehekehe. Haʻu pē mei he sino. Ko e taipe pē ia ʻa e poto ʻo e ʻOtua. Kapau naʻa tau fanongo ki he folofola, ʻoku ʻikai ke lava ʻa e ngaahi kupu ia ke fefakaangaʻaki. Ko e ako ia kia tautolu. Ke ʻoua naʻa taimi tau ʻafungi. Pea pehē mata ia ko ia ʻoku mahuʻinga, ʻikai ke ʻaonga telinga ki ai. Tatau mo e nima. ʻOku ʻikai ke nau ʻilo ʻe kinautolu ʻoku poto ange pē ʻOtua, pea fakaʻofoʻofa ʻene fokotuʻutuʻu. He kapau ʻe fai ki he lau e ngaahi kupu, hangē pē ko e tala e folofola. Kapau ko e nima ʻoku ne fakaangaʻi e ngaahi kupu, sai ke toʻo kotoa e ʻū kupu ia e sino, kae nima ʻataʻatā pē. Ko e hā ha meʻa ʻe lava? Ko e toe ilifia e ʻOtua ʻa e kakai ʻia koe. ʻO tuʻu mai fuʻu sino, ʻoku nima he nima, ʻoku nima he vaʻe, ʻoku nima he telinga. Poto pē ʻOtua. ʻOsi ʻatu pē meʻa ke ke fai fiefia ai. Ko e niʻihi, lau pē nautolu sai, pea ʻikai ke nau ke ʻilo ko hoʻo tuʻu tokotaha. Pea ko e feinga ke ke mavahe mei he sino. Lahi e kakai pē. ʻOsi tala pē, Sione vahe 15 veesi 5. Ko e mavahe pē mei he sino, ʻosi ia ho ʻaonga. ʻIkai te ke toe lava koe ha meʻa. Lavengamālie. Ko e ʻuhinga ē naʻe fokotuʻu ai tautolu, fakapipiki ki he ʻOtua. Ke ʻilo ia. Ko e ʻuhinga ē talamai faiakoʻi ʻa Kalaisi. Ko Kalaisi, ko e moʻui ia. Ko e lava ko ē fakahoko ko ia, ngaahi fatongia, ngaahi kupu. Ko ʻenau fehokotaki mo pipiki ki he sino. Ka ʻikai piki ha kupu ki he sino, ʻe iku taʻeʻaonga pē ia. ʻIkai toe ʻasi mai ʻiate ia e faʻahinga mafai, pe poto ko ē ʻoku haʻu mei he sino, ʻa ia ko e ʻOtua ia. He ko e poto ia, ko e pēsona. ʻIkai ko ha meʻa fakamatala mālie. ʻIkai ko ha ngaahi aʻusia ia. Ko e pēsona. Ko e ʻOtua ia. Te fanongo pē tala e folofola. Ko e ʻOtua ko poto. Tonu ke tau hanga fakatokangaʻi ʻa e ngaahi faiva kehekehe ʻoku fai ʻe he ngaahi kupu. Ko e mahino pē ia ko e haʻu mei he ʻOtua, ko ia naʻa ne hanga tufa mai ki he ngaahi kupu, pehē koe mo au, mo e tangata kotoa pē. ʻOua naʻa ke fakakaukau ha taimi he meʻa ʻoku ke lava, ko ha poto ia ʻoʻou. Ko e ʻoatu ʻe he ʻOtua. Ka ke ʻilo ia, he ʻikai te ke māvae koe mo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia hono fokotuʻu ʻo e ako ke fai koe ʻia Kalaisi. He ko e poto ia. Ko e kamataʻanga ia ʻo e ʻasi ʻa e poto ʻi langi mo māmani, ko e ʻOtua tokotaha pē. Tau ʻilo ia ʻi natula. Tau ʻilo ia he hisitōlia. ʻIlo ia he kotoa e meʻa fakatupu. Pea ʻoku ne toe tatala mahino mai ʻaupito he folofola. Ko e ʻuhinga hono tuki mo nonofo tautolu. ʻIkai ko e tali pē ʻEiki. Kapau ke tau tokanga. Lau fakaʻaho e folofola. Nofo moʻoni ki ai, faʻa fakalaulauloto ai. He tatala mahino mai ʻe he ʻOtua, pea ke ʻilo leva. Tā ko e ʻOtua. Fakatefito e meʻa kotoa pē. Pea ʻikai te ke toe fie mavahe koe mei ai. Totonu pē ke ta ʻilo, tau tuʻu ko ē ʻi māmani, mo e toenga meʻa fakatupu, ʻe kaungā Kalisitiane. ʻOku toe ʻomi ai he ʻOtua, ʻo tatala mahino mai hono poto. Hotau faʻahinga, ko tautolu ʻoku tau fakafofongaʻi e ʻOtua ʻi māmani. Ko e toenga ko ē meʻa fakatupu, he ʻikai te ne lava ia ʻo fai ha meʻa ʻiate ia. Ko koe mo au. Finangalo ʻEiki ke ta fakahaaʻi atu. Mo e pē kiʻi fakatātā ko eni. Ko e ʻuhila. Ka ʻoku ke loto ke ulo, ko koe te ke fakaulo. ʻOku ʻikai ke tafoki pē ʻuhila ʻe fakaulo ia. Pea ʻoku ke loto ke mate, ko koe pē te ke tāmateʻi. Ko e fale ni, pe ko ho fale. Ka ʻoku ke loto ke maʻa, ko koe te ke fakamaʻa. Ko koe te ke fufulu. Ke fakafoʻou, ko koe te ke fakafoʻou. ʻIkai ke lava he fale ia ha meʻa kiate ia. Ko e foʻi fakatātā pē ke tau ʻilo. Ko e ʻOtua pē ʻoku ne fai ʻa e meʻa kotoa pē. Pea tau toki ngali hā atu ai ki māmani ʻe kaungā Kalisitiane. Kae toki fakatefito pē ia heʻene ʻiate kitautolu. ʻOku mahuʻinga ʻaupito. Kapau te tau faʻa nofo hifo, pea ke siofi e meʻa fakatupu ʻi māmani, meʻa pē taha te ke ʻilo ko e ʻOtua. ʻOku ou faʻa talaange meʻa ko eni. Naʻa ku kau foki he faʻa ʻave holo sevāniti naʻe kamata ko ē ʻa e siasi ni. Pea u haʻu ʻo faʻa nofo, ngaahi ʻapi ko ē ʻoku ʻi ai, pea u nofo pē faʻa siosio ki ai. Pea siosio pē ʻa vale pē kuo kata. Pea ne pehē mai, mālie moʻoni ko e ʻOtua. Pea ʻalu pē taimi, mo ʻeku maʻu e mahino ko eni. Tā ko e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo fakahā ia he meʻa kotoa pē naʻa ne fakatupu. Naʻe ʻikai ke ʻai noaʻia ha meʻa. Naʻe fakakaveinga he ʻOtua meʻa kotoa pē. Ke ne tatala mai ia kia tautolu. Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai. Tatala mai natula. Meʻa fakatupu. Kae mahino taha pē ne tatala mai kia tautolu he folofola. Ko e ʻuhinga ia, ʻoku mahuʻinga ai ke tau tokanga, lavengamālie, kau ngāue. Naʻe ʻikai ke ʻai noa ʻe he ʻEiki hono fakavaʻe ʻaki ʻa e kiʻi ʻapiako ko eni, mo hono fokotuʻu ʻa e ʻapiako ko eni. Tamai, moʻui ʻia Kalaisi. Pea aʻu ē ki he ʻunivēsiti. ʻUnivēsiti ʻa Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ke tau maʻi. Ko e meʻa ka ke maʻu ʻa e moʻoni. Tuʻu maʻu ʻi he ʻEiki. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tuki kia tautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Kau e kiʻi ʻapiako monūʻia eni. He ngaahi ako ʻoku fai. Ako moʻui, ako tisaipale. Ko e meʻa pē ʻoku tuki lahi taha kia tautolu. Tali ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ha foʻi lea pē. Tuku ke hoko mai ia ki heʻetau moʻui. He ko ia koe, koe ʻa Kalaisi. ʻE ʻasi ʻa e poto ʻia koe. Pea ko e poto ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke maʻusia ia ʻe ha taha. Pea ʻoku ʻikai ke lava ʻe ha taha. He ʻoku moʻoni e tala ʻa e ʻaposetolo ʻia Kalētia vahe 2 veesi 20. ʻOku ou tui ʻoku maʻu ia he fānau ako kotoa. Fānau, lau ange ʻa Kalētia vahe 2 veesi 20. Teuteu, lau. Kalētia vahe 2 veesi 20. Kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi. Pea ko e moʻui ʻoku ou fai, ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. Ko e moʻui eni ʻoku ou fai ʻi he kakano, ko e moʻui ʻi he tui. Ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻofeina au, mo ne foaki ia ʻe ia ke pekia koeʻuhi ko au. Kalētia vahe 2, veesi 20. Ke fanongo ki ai, pe ʻoku ke lau pē koe pea ʻosi pea tuku ki he tafaʻaki. Tala mai ʻe he ʻaposetolo, ko au ia ʻosi tāmateʻi he kolosi. Ko hono fakalea taha mai ʻe Paula ia, ko au taʻeʻaonga ia. Ko e moʻui ko eni ʻoku ou fai, ko Kalaisi ʻoku ne fai. Ke sio ki he poto. He ko e meʻa ʻoku ʻikai ke lava ʻe ha taha. Ko poto pē ʻoku moʻui. Ko e ʻuhinga ia ʻa e tala ko ē ʻa e Saame 40 veesi 7. Tala mai ʻe Sīsū, naʻa ku haʻu ke u fai, ke tuʻutuʻuni, he takainga tohi naʻe tohi pē ia moʻoku. Fanongo, ke ʻilo e folofola, ko e moʻui ia ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua pē te ne lava. Pea ko e ʻuhinga hono tuki kia tautolu, ke tau tali ʻa Sīsū Kalaisi. Ko poto pē, ko e moʻui, ʻoku tala e folofola, ko e laumālie ia. Ko e pehē mai ko e faʻa talaange, ko e pehē mai ko e tuku e kaihaʻa, ko Sīsū ia, ko e taʻekaihaʻa ia. Ka ʻikai ke ʻia koe ʻa Sīsū, ʻikai te ke lava ʻe koe. ʻIkai ko e Saame 40 pē veesi 7, toe tala mai ʻe Hepelū 10 veesi 4 ki he 7. Toe ʻai mai pē he ʻEiki, naʻa ku haʻu ke fai ʻa e meʻa ʻoku tohi he takainga tohi naʻe tohi moʻoku. Ko e moʻui ia ʻa e ʻOtua. ʻE ʻalu pē taimi ʻoku mahino kia koe ʻa poto. Ko e ʻOtua pē ʻoku ne ʻilo e meʻa kotoa pē. ʻIkai ko ha meʻa maʻamaʻa hono toe fakafoki ʻe he ʻOtua ke tau tokanga he ʻaho ni ki he fokotuʻu e ʻapiako ko eni. He ʻoku ngaʻunu mai ʻa māmani ia ke falala kinautolu kiate kinautolu, kae tukuange ʻa e makatuʻunga ʻa poto. Pea kuo kamata ke hū mai ia ki hotau fonua ni. Fakafetaʻi pē ʻoku ʻi ai ha kiʻi kakai nau kei pipiki pē ki he makatuʻunga ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku tau pōlepole ai he tuku fonua naʻe fai. Tuku e fonua ni. ʻIkai ke tuku ia ki ha fonua hau. ʻIkai ke tuku ia ki ha fonua maʻu koloa. Tau ofoofo ʻe he tama tuʻi. Tala mai ko Tonga ʻe tuku ia ki he ʻOtua. Tonu e fili. Tonu e fakamahuʻingameʻa. Kuo tau hē holo tautolu he fanga kiʻi meʻa fakatupu, ʻa ē naʻe toki fakatupu ʻe he ʻOtua. ʻA ē ʻoku tala mai ʻe mole ʻa langi, ʻe mole mo māmani. Ka ʻikai ke tau tokanga tautolu ki he tokotaha ko ia, heʻikai pē ke mole. Lavengamālie, ko e ʻuhinga e fokotuʻu e ʻapiako ko eni. ʻOua ʻe mūnoa. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga noa hono ʻai he ʻOtua. He kuo tau lave he monū naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa poto. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe ʻomi ai he ʻEiki ke fakavaʻe ʻaki ʻa e ʻapiako ko eni. Fakafetaʻi. Ko ia ai pē ha ʻapiako ke lele ai ʻa e ʻOtua he tafaʻaki kotoa ʻo e ako, ke fakafoki e ako ki he ʻOtua, he ko ia pē ʻetau poto. Kau faiako lavengamālie, mo e fānau ako, ta tuʻu maʻu he makatuʻunga kuo fokotuʻu ki ai ʻe he ʻOtua hotau kiʻi ʻapiako. He ko e moʻuiʻanga ia ʻo e toʻu tupu. Ka tonu ʻetau tuʻu, ko moutolu he fonua he kahaʻu, siasi he kahaʻu, puleʻanga he kahaʻu, pea ʻe tonu e meʻa kotoa. ʻOua te ke tukuange ho tāpuaki mo ho monū. Pau te ke ʻilo ia, ʻe kaungā Kalisitiane, ʻe hoko ʻo muna e meʻa kotoa kiate koe. ʻO aʻu ai pē ko hoʻo faiako, fakamolemole. He ʻikai ke mahuʻinga ange hoʻo totongi, hoʻo vahe. ʻE kei mahuʻinga ange kia koe ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku ʻuhinga ke ke fakahaaʻi atu he fānau. Ko e meʻa ia ke tokanga fika ʻuluaki ki ai. Ko e tuku e kau kolisi tutuku, pea mo kinautolu e kau faiako e ʻaho ko eni, naʻa nau ʻilo pē ʻe nautolu ko e lele mai ki ʻapiako ko eni, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe totongi ai. Pea naʻe mahino e maʻuiʻui e meʻa kotoa, he naʻa nau pipiki ki he ʻEiki. Pea ko e toʻu ako ko eni naʻe mahino e mahiki ʻa e meʻa kotoa pē. Fai pē ia ʻe he ʻOtua tokotaha pē. Koeʻuhi ko e meʻa ia naʻe mamahiʻi ʻi he ʻapi ni. Siʻi ange ke mole meʻa kotoa, ʻoua naʻa mole meiate koe ʻa poto. Ko e ʻOtua ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tuki ai mo uki mālohi kiate kitautolu. ʻOua ʻe tukuange ʻEiki. Tali pē ia ki ho loto. Lavengamālie, ʻo ne ongo, ʻe tuʻutuʻuni naʻa tau fanongo ki ai, kamata he uike kahaʻu, hoko atu e ako moʻui, foki ki he ʻEiki fānau. Monūʻia, kuo ʻi ai ha tāpuaki pehē ʻi homou toʻu tangata. Mahuʻinga ʻoua ʻe mūnoa. Faʻa nofo fakalaulauloto he folofola. Te ke ʻilo ai e fuʻu lahi faufau. Pea fakamaama he ʻOtua kiate koe, ke ʻiloʻi ia. Maheni mo ia. Pea mahino kiate koe, tā ko e ʻOtua pē ia he meʻa kotoa. Kapau te ke fakatokangaʻi e folofola. Tala mai ʻe Sīsū, ko au ko e maama. Ko au ko e matapā. Ko au ko e hala. Ko au ko e moʻoni. Ko au ko e moʻui. Ko au ko e vaine. Tau fononga mai, sevāniti naʻe kamata ʻa e kiʻi fungavaka ko eni, ʻene tala mai, ko e lotu ko Sīsū. Tā ko e meʻa kotoa, ko e ʻOtua tokotaha pē ia. Moʻoni ia, he ko e tala ia ʻa e folofola, fuofua veesi pē he Tohi Tapu. Tala mai, in the beginning, God. ʻI he kamataʻanga ʻOtua, noa e meʻa kotoa. Ko ia naʻe tupu mei ai e meʻa kotoa. Ko e ʻuhinga ia Lavengamālie hono fakafoki tautolu ki he ʻOtua. Te ke mole, pea u mole. Te ta ʻosi. Tala mai Hepelū ia, Sīsū Kalaisi ia, tatau pē ia ʻaneafi, ʻaho ni, pehē pē ia ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻIkai toe liliu ia. He ko e meʻa ʻoku ui ko e moʻoni. Fakanofo ki he folofola. Ke ke ʻilo e meʻa ʻoku lea ai kiate kitautolu he Tohi Tapu. ʻIkai ke ʻuhinga noa ha foʻi meʻa ʻe taha. ʻUhinga pē ki he ʻEiki. Fakamolemole pē ʻoku toe ʻai atu e lea ko eni. ʻE fakamatala ki heʻemau kōmiti liliu Tohi Tapu. Naʻe feinga ke liliu, ʻe tala mai ke liliu ʻa Sīsū ko ʻene lea ko ē, ko au ko e mā, ke liliu ko au ko e niu. Ko au tokotaha pē naʻe ʻikai ke u tali ia ʻe au. Ko e hā e ʻuhinga? ʻOku mou ʻilo e folofola. Pea tala mai ko e ʻuhinga, ko au ko e mā, ko e meʻa tuʻufonua ʻa Palesitaine. Ko u talaange, Sea, ʻoku ʻikai ke u tui ki ai. Ko e mā, mā kātoa māmani. Ko e niu, ko e kiʻi tuliki pē, fanga kiʻi ʻotu motu pē ko eni. He ka ʻave ʻetau liliu, ʻalu atu ki Siaina mo e ngaahi fonua ʻoku teʻeki ke nau sio ʻi Tonga ni mo e ngaahi ʻotu motu, ke nau ʻilo pē ko e hā e niu. ʻIkai ko e folofola, ko e meʻa pē ha kiʻi tuliki. Ko e mā ia, kapu ʻe ia ʻa e ʻunivēsi. Pea u ʻai leva e fakamatala ko eni, talaange, ko e mā, haʻu ia mei he uite. Uite ia kuo ʻosi fakamaʻa, toʻo e kafukafu. Pea laiki. Ko e laiki ko e mahoaʻa. Pea natu, pea ʻave ʻo taʻo, pea ʻai ko e hifi. Pea toki tufa mai ʻo kai. Pea u pehē ange, ke ʻilo e folofola ʻa e ʻEiki, ʻosi faʻo pē ngaahi mamahi ʻo e kolosi ʻi loto. Pea hū mālie pē mā mei he valevale ki he lalahi. Ka ʻave ha konga niu motuʻa ʻo mono ka kiʻi leka ko ʻene ʻosi ʻana ia. Mahuʻinga ʻetau nofo ki he folofola. Meʻa kotoa pē ʻoku fakatefito pea fakaʻuhinga pē ia ki he ʻOtua. ʻOku faʻa talaange, ko e pekia mo e toetuʻu ʻosi ʻasi pē, ko hoʻo kemo ʻosi, hangē ʻosi ʻata pē pekia mo e toetuʻu. Ko e hopo ʻa e laʻā mo ʻene tō, ʻi ai pē pekia mo e toetuʻu. Poʻuli mo e ʻaho, mamaha mo e huʻa, ʻikai ke ʻai noa mo taʻeʻuhinga ʻe he ʻOtua ha meʻa. Ka koeʻuhi ko tautolu ia. Ko e tala ʻoku fanongo ko e ʻai ʻe haku tisaipale ki he meʻa ko e fakalaulauloto. Ko e meʻa ia te ne hanga taki e momona ko ē ʻo e folofola. Pea kapau te ke nofo ki ai, te ke toki ʻilo ai ʻa poto. Tā ko e ʻOtua, ko ia pē ʻoku haʻu mei ai e meʻa kotoa pē. Mahuʻinga ʻaupito Lavengamālie ʻo te ke maʻamaʻaʻia hono fokotuʻu kitautolu. Hangē ʻoku ngali feifei ʻa vale. Ke ʻilo kia nautolu ko ē, ka tokosiʻi ʻia Kalaisi, ʻe laka ange ia he miliona ʻi māmani. Pipiki ki he ʻEiki. Ko poto ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻoho ai e tokolahi he meʻa fakaofo. Ko e meʻa ē mei tuʻa. ʻIkai ke ʻilo, lilika ki ai ʻetau fakakaukau. Ko e ʻuhinga ko e faʻē atu e foʻi lea ko e ʻuhinga e ʻOtua ko e ʻOtua. ʻOku ʻi tuʻa ia hotau ʻatamai, ʻoku ʻi tuʻa ia hotau poto. Ka ne fai ha mana, ʻikai ke ʻilo ki ai ha taha ia. ʻOho pē muimui pea ui kuo ʻOtua ʻaki he tokolahi ʻa e kau fai mana. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakapuliki e motuʻa ko ia. Ka ko e ʻuhinga e ʻOtua ke tau ʻilo hono poto. Lilika ki ai ʻetau fakakaukau. Ko ia, lavengamālie, Siasi Tōkaikolo, tau foki ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga e toutou lea e folofola, foki ki he ʻuluaki ʻofa. ʻA ia naʻe fakavaʻe ʻaki fungavaka ko eni, pea fakavaʻe ʻaki ʻapiako ko eni. Ko ʻetau ʻi ai pē, ko e meʻa tonu ki he ʻOtua. Taha pē hala. Toutou lea ʻaki ʻe Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOmi hotau faingamālie. Fakamālō ki he kau ngāue. Nau toe fakatokangaʻi pē ke fai pē hano toe fakamanatu, koeʻuhi ko e fanga kiʻi toʻu tangata ko eni, mo e toʻu ako ko eni. ʻA e ʻuhinga ko ē naʻe fokotuʻu ai e ʻapiako ko eni. Fakafoki pē kia Kalaisi. Ko ia ko e ʻOtua pē ʻa poto. Fakatauange ke pipiki ia ki hotau loto mo hotau ʻatamai. Pea pehē ki hotau laumālie. Tatau pē ʻa tautolu kau ngāue, kau faiako, mo e fānau ako. Pea pehē pē poupou mai ʻa tautolu ngaahi mātuʻa. Tau kau fakataha, fefakamoʻoniʻaki, fakapipiki pē ʻetau fānau kia poto. ʻA ia naʻe fokotuʻu ai ʻe he ʻEiki ʻa e kiʻi ʻapiako ni. Ko e ʻapiako moʻui ʻia Kalaisi. Mahuʻinga ʻaupito. Tau pipiki ki ai. Te u toe ʻai atu pē ʻa e kaveinga malanga he houa ko eni. Ke tau ʻilo, ko e ʻOtua ʻa poto. Pea ke ʻilo ʻa poto, ko e pēsona ia. ʻE kaungā Kalisitiane. ʻIkai ko e poto ia, mahino kuo ke poto, tapu mo kimoutolu, ʻai hao pulupulu, mo hao tata, pea ke laka mai, ko poto koe. Kapau ʻikai ke ʻa Kalaisi ia, ʻe ʻosi pē ia. Ko e poto moʻoni, ko e ʻOtua tokotaha pē. Fakatauange, tāpuakiʻi ʻaki ia ʻa e ʻaho fakamanatu ko eni, hokohoko atu pē, ʻo aʻu ke hoko mai ʻa e ʻEiki, ka tau kau kotoa ʻalu kiate ia, ʻapi naʻa ne teuteu maʻatautolu. ʻĒmeni. Ko e himi te tau hiva tuku ai ki he fakataha ni, himi 570, 570, mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. Sīsū, ko koe pē, ko e maama moʻoni ia. Faʻahinga poto kehekehe, ko hoʻo ʻelo ia. Ko e kakai kotoa naʻe faʻu ʻa e Tohi Tapu, nau maʻu pē mei he ʻAfiona ʻa e meʻa ne nau ʻaʻau. Ke tau hakule muʻa ʻa e tohi kuo fai, ke hū ʻa e maama ʻa e ʻOtua ki hotau ʻatamai. Veesi fakaʻosi, pehē pē ke tau tali ʻa e ivi ʻo e tohi. Hanga ʻa e ʻatamai ki ai, ke maʻu ai ha mālohi. Kole ke mou meʻa hifo. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakaʻēmeni ki he punake fakaʻosi ʻaki ʻemau feohi. Ko e poto kotoa ʻasi ʻi māmani, ko e huelo pē ia ʻo e ʻAfiona. Ko e poto moʻoni taha pē, ko koe pē. Ko ʻemau fakaʻamu ia ʻEiki, ke kūmuni ia ʻi homau loto. Tuki ke māʻopoʻopo. ʻOua naʻa toe feinga e fili ke toʻo meiate kimautolu. He ko e moʻoni ʻoku taha pē, ko e ʻAfiona. Fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio, ko e folofola ia ke finangalo ke falikiliki ʻaki ʻemau moʻui, pea ʻikai pē ke toe ʻi ai hano ua ʻona. Ko e ʻAfiona tokotaha pē, ke tuʻu taha pē ia ʻi māmani. Kae kau kimautolu he toka mai ki ai hoʻo hōifua. ʻE ʻOtua, falikiliki ʻaki ʻa e moʻoni ʻemau moʻui. Koeʻuhi ke mau maʻu kakato ʻa e fuʻu koloa ko ia kuo ʻosi faʻo ʻaki ʻe he ʻAfiona ʻi hoʻo folofola, pea naʻa ke hoko mai mo ia ʻia Kalaisi. Pea ko ia ia ʻoku tuki mo nonofo kiate kimautolu he ʻaho ko eni. Pea hokohoko pehē atu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻemau moʻui. ʻOku pehē ʻa e fiefia mo e ʻamanaki lelei ai pē, hokohoko atu ʻetau feohi, fai pē ʻo aʻu ki he ʻaho te ke hoko mai ai ke maʻu kimautolu ki hoʻo ʻAfio. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ia ʻetau Tamai, mo e feohi maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tuʻu maʻu ai pē ia, talēkita ako, ngaahi puleako, fānau ako, pea mo ho siasi, mo kimautolu kotoa pē ʻo aʻu ki homau fonua ni. ʻOua naʻa ngata ʻi he ʻaho ko eni, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Fakafetaʻi kia Sihova, ʻa hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻene meʻaʻofa fulipē. ʻA ia ʻoku ne fakamolemole ʻeta angahala fua pē. ʻA ia ʻoku ne faitoʻo hotau ngaahi mahaki kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne huhuʻi mei he ʻauha ʻa ʻetau moʻui. ʻA ia ʻoku ne fakakalauni ʻa kitautolu ʻene ʻofa mo ʻene fai fakaʻotuʻi. ʻIo, ke fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻa ʻene ʻaloʻofa. Ke pehē ʻa e lea ʻa ʻIsileli, ʻa e fale ʻo ʻĒlone, ʻa e Haʻapasia ki he ʻOtua, ʻa e Tonga kotoa, ʻa e tōkaikolo ʻia Kalaisi, mo e akoʻanga faka-Kalisitiane ko Lavengamālie, tau aʻusia taʻu ʻe 43 ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻo taki fononga. Ke pehē muʻa ʻetau lea, fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻa ʻene ʻaloʻofa. Tuku muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he lotu lelei, ʻe hāʻele mai mo hotau ʻEiki, ʻo e malanga fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. Kae toe fakafoki kitautolu ki he potu. Ko e ʻOtua ne fakahingoa ki ai e akoʻanga, ʻia ʻAisea 53 veesi 6. Ne fakalave kiate ia ʻa e hia ʻatautolu kotoa pē ʻo makatuʻunga ʻeta lavengamālie. ʻOmi mo ʻeta moto, ʻia Ngāue vahe 17 veesi 28, ʻiate ia ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui, ʻetau ngāue, mo ʻetau fononga, makatuʻunga kotoa pē ʻi hotau ʻOtua. Fakafetaʻi lahi. Fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, taulamaha kuo fai mo e taki fononga, huluhulu hotau hala, pukepuke kitautolu ke tau tuʻu maʻu he makatuʻunga ko Sīsū Kalaisi. Tau aʻu mai kuo tau fatu tangata, kuo tau 43 taʻu ʻi heʻene ʻofa pē. Fie fai ai ʻa e tuku ʻa e fakamālō, fakafofongaʻi e tangataʻeiki taki ʻo e tōkaikolo ʻia Kalaisi, Faifekau ʻAisea Faʻapuiaki Tatafu, kae Sekelitali Lahi, Faifekau Siaosi Pita Kava, pehē ki he Tokoni Sekelitali Lahi, Faifekau Siosifa Poulivaka, siʻi kau faifekau sea, kau faifekau pule, kau tīkoni, mo e kupu kotoa pē ʻa e tōkaikolo ʻia Kalaisi. Fakafofonga e fakamālō, fakatuʻa ki he Hau ʻo e fonua, ʻene kei finangalo ke ne hoko ko e taki mo e pule ʻo e ʻUnivēsiti ʻo Kalaisi ʻi he Pasifiki, ko e hulihuli ʻo Lavengamālie. Kae ki he kau taki lotu ʻo e fonua, kau taki lotu faka-Kalisitiane, ʻe poupou mo e fetokoniʻaki, ʻe hūfekina, ʻe taumaiā ko e fānau pē ʻa e tōkaikolo ʻoku ako ʻi Lavengamālie, ka mei he fungavaka kehekehe ʻo e ngaahi siasi faka-Kalisitiane. Pea ʻe fakafofonga e fakamālō ki he Minisitā ʻo e Ako, ka ko e Palēmia ʻo e fonua, he poupou mai ke tau kau fakataha, ke fakafoki ki he ʻOtua ʻa ē naʻe tuku ai kitautolu ki langi he ʻuluaki fā. Ko e ʻOtua pē mo Tonga, ko hotau tofiʻa, ko ia hotau potoʻanga. Ke fakafofonga e fakamālō ki siʻi kau tauhi fānau, ʻoku lava mai ʻaho ni tau kau fakataha mo e fānau. Kae ʻumaʻā hoʻomou loto lelei, fakaʻatā hoʻomou fānau ke hū mai ki he ʻapiako ko eni. Hangē naʻa tau fanongo ko ʻetau malanga, ko e fatu mo e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻOtua Māfimafi ke fokotuʻu ʻa Lavengamālie ko e ʻapiako faka-Kalisitiane. Ko e maama ke tūhulu ʻi he ʻotu Tonga, ʻi he tafaʻaki ʻo e moʻui fakalaumālie, tafaʻaki ʻo e moʻui fakaeloto, fakaʻatamai, kae ʻumaʻā foki ʻa e fakatuʻasino foki. Pea ʻoku tau tuʻamelie pehē ki he hokohoko atu. Pea ʻe fakafofonga atu e fakamālō ki he taki ʻo e Kolisi Tutuku, Sione Sangster Saulala, kae ʻumaʻā e kau taki kotoa pē ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e akoʻanga faka-Kalisitiane ko Lavengamālie, ʻi ha tapa pē ʻo e māmani ʻoku mou ʻi ai. Pehē ki he kau Kolisi Tutuku kotoa pē. Kae ʻumaʻā e fakamālō kiate kinautolu hoku kaungā-ngāue, ko e kau Kolisi Tutuku ʻo e akoʻanga faka-Kalisitiane ko Lavengamālie. Mou fakafofonga mai ʻa e Kolisi Tutuku hono kotoa ke fakahā ʻeta lavengamālie he malaʻe ʻo e lotu, he ngāue fakapuleʻanga, he ngāue he ngaahi siasi, he ngāue he fāmili mo e kolo, ʻi he teuʻi ʻo e fānau ke maʻu e poto moʻonia ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau moʻui. Fie fakafofonga e fakamālō ki he kau puleako ʻo e ako lolotonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE Laumālie talangofua, loto tō, tau kau fakataha, tau kau foki ʻa e ʻapiako, fokotuʻu pē ko ē ʻetau fakamanatu hotau ʻaho. Neongo ko e ʻaho ʻo e akoʻanga, ko e ʻaho 6 ʻo Fēpueli, toki hoko ia ʻi he ʻaho ʻapongipongi. Ko e ʻaho ia naʻe fanauʻi ai ʻa e tokotaha naʻa ne kamataʻi ʻa e ako, faifekau, senituli, koula e lotu, Koloi. Ka ʻi he ʻaho ni, tau fiefia, fakaʻatā e tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e siasi, ke fakahoko ʻetau malanga fakamanatu ʻi he ʻaho ni. Fie fakafofonga e fakamālō ki he Sekelitali Lahi, ʻisa, Tokoni Sekelitali Lahi, Faifekau Siosifa Polivaki. Fakafetaʻi, fakaongo ki he ʻOtua, ʻa e toe ʻomi e fekau mātuʻaki mahuʻinga. ʻIkai ke tau lava ha meʻa ʻiate kitautolu pē. Makatuʻunga naʻe fokotuʻu ai e akoʻanga, ʻa e moʻui ʻa Kalaisi, ʻa e lavengamālie ʻi hono ʻofa. Ko ia pē ʻa e poto, ko ia pē hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. ʻOfa atu ki he kau kolisi tutuku, ngaahi akoʻanga ʻi tahi, ʻa e tapa pē ʻo e māmani ʻoku tau ʻi ai. Fakatauange tau kau fakataha ke ulo. Ke leʻo lahi ange lea ʻa e ngāue mo e tōʻonga moʻui, ke ikunaʻi mai mo e ngaahi laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talamonū atu e ngāueʻanga ʻo e taʻu, tau kau fakataha pē mo e kaveinga ʻo e taʻu ko eni, taʻu ʻo e manako ki he moʻoni, tui ki ai, ʻofa ai, fai ki ai. Tau tui, ko e ikuna ʻa Kalaisi, ke tau kau fakataha ai. Fakafofonga e fakamālō, Letiō 85.7, taimi pē naʻe ʻoatu ai e fanongonongo ʻetau malanga, ka nau loto tō, ke nau kau mai, ke fakaongo atu ʻa e leʻo ʻo e folofola, ke ʻinasi ai mo e kau kolisi tutuku kotoa, ʻi ha tapa pē ʻo e māmani ʻoku tau ʻi ai. Fakatauange, ʻe tāpuekina ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻetau ngaahi moʻui, tau hoko ai pē ko e kakai ʻoku fakaʻau ʻa Kalaisi ki muʻa, ka tau fakaʻau pē ki mui, ʻo ʻaʻana e kolōlia mo e lāngilangi, ka tautolu pē ʻa e kelesi ʻo e houngaʻia, fiefia mo e fakafetaʻi. ʻO pehē ʻa e fakamālō ʻOtua ʻoku ou fai, leveleva e fakamalanga, kau tuʻa ʻofa, kole ke tau toe fai ha pasipasi leʻo lahi fakafetaʻi ki he ʻOtua, lava ʻetau malanga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou tui mahalo ko e ngataʻanga pē ia, kole pē ke ʻai muʻa ha ʻimisitā ʻo e kau ngāue ʻo e ʻaho ko eni. Fānau, mau tui tau foki mai ki he ako ʻapongipongi, kau tauhi fānau, fakaafeʻi atu moutolu mo e kau kolisi tutuku. Te tau sipoti ʻi Teufaiva he Tuʻapulelulu mo e Falaite uike kahaʻu. Kamata pē mei he ako tokamuʻa ʻalu aʻu ki he kolisi. ʻO meʻa ange, tau kau fakataha, tau fiefia poupou ʻa e fānau. Kinautolu e fānau teʻeki ke foki mai ki he ako, kei ava pē matapā, kau kolisi tutuku, hangē pē ko e fakahohaʻa naʻe fai atu ʻi muʻa. Ofi ʻosi ʻa e taʻu, ko e kole, hanga muʻa ʻo totongi haʻo kiʻi foʻi tokotaha foʻou ke hū mai ki Lavengamālie he taʻu ni. Takiua e kau faifekau, mo e kau tīkoni, mo e poate ako, Ko ia ʻoku ou kole, tau poupou ke fakahū mai ʻetau fānau, ko e siʻi fānau ʻoku liʻekina, ʻoku ʻikai lava ke fua ʻenau ako. Kau kolisi tutuku mo e siasi, tau poupou, ʻomai ʻa e fānau ke fai honau teuʻi pea mei Lavengamālie. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, mou meʻa ā, mālō. Pea ko e lava kakato ia ʻo e malanga fakamanatu taʻu 43 Kolisi Kalisitiane ko Lavengamālie. Tangata malanga ko e Faifekau Siosifa Poulivaki, Tokoni Sekelitali Lahi ia. Mo e lea fakamālō eni naʻe fakahoko ia ʻe he tangataʻeiki faifekau ko Nehemaia. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻa e lava lelei e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni. Pea kakato mai mo e fānau ako, tatau pē ʻi he akoʻanga elementary school mo e kolisi, ʻi he teunga ako mo e teu e fatongia ako e taʻu ko eni. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ʻa e fakamafola ko eni mei he ʻapiako Kalisitiane Lavengamālie. Fakamālō lahi ki he kau ngāue ki tuʻa, Lisiate Tanatohi, Tupou Lea, mo ʻAlipate Kisina. Ko au Filisonuʻu Fineanganofo, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.